Grabe kay di paluping, puro diskopyado ni. Watch out you motherfuckers, trap ni di ka katakas. Kasi noise on the strike, what's up? Mga blind ako tayo para ipasa. Dualite ka sa mong terada. Shoutout sa High Grounds, shoutout sa Week Club. Grabe ang Week Club ay ginagaan yung tagbagong balay. Kapalawa mo talaga na since nawala ang Maroons, nawala din po ng movement nato tanan. Kay wala munawat nato sa itong mga event. Still right now, Week Club, thank you so much kabalo ko. It's Saturday night, kabalo ko, grabe ang inyong one karo, but still, yung communitas, grabe, pagpaka ito Week Club eh. Shoutout sa High Grounds, paring Prince, thank you so much, salamat kayo. Gawa kayo, grabe kay si Prince, pakusukan ng event. Thank you so much, and of course, sa Punta Coro, grabe, happy 4th anniversary sa Punta Coro, pagpaka sa Punta Coro guys. And of course, shoutout sa akong pamilya, nakaday sa likod, sila Chief, Zion. And of course, to my wife, Elaine, thank you so much. Oh, all in support. Yes, Zai. JV, Kokoy, let's go. So, first round will be Bisaya, second round will be English, third round will be Bisaya. Alright? Yes, sir! Again, we go, Mag-Ingat! Yeah, heads or tails? Heads. Boy, heads na po. Tanang dula, karon puro hari, walay patay. Yeah, heads. Sino na? Alright. Sin City represent, make some noise for Kokoy Crunch. Sin City represent, make some noise for Jeffy. Alright, battle of the lyricists. Ligaw si Coco sa Toscoy. Iyan nyo lang ipiling si Jeffy. Round 1, Jeffy. Check. Ay, gabista na. Check. Ako ibalik sa unang pahina. Genesis, ang napiling na storya. Huna-huna, sama ni Lino Brocaw, Teki Galyaga. Ako mo'y direktor sa senaryo managama. Ang senaryo magtuyok sa oro, plata, mata. Kay wala mo'y sa pagpatay ni Cain kang Abel, wala mo'y nakita ng makina. Ako gisulat sa papel ang mga bara, mga mutatak sa imuan lapida. Sa tinudan na yung storya, amigo ming duha. Dungan mi nisulod sa eksena. Pero karon imong basinate ang pait na kamatayon nga mamatay ka sa kamot sa giila nimong amigo. Kaya sa tinuod nga storya, pinakabulan kong nahilong. Apan imong itugaw akong kahilong. Sa imong paghagit nako, itugaw nimo sa kamatayon sa iyang kahilong. Pistola sa imong ulo! Nakalitok pitik, bang! Ibuok ng kinabuhin ka nga mohilom. Kumpiyansa ang mitulod nimo tabok sa kong sulog. Apan, wa ka nakamatigod nga bisag unsay oras mo abot ang dakong balod. Manlimbaho ka mga balahibo sa kahadlok. Ayaw kumpiyansa sa imong nadungog kay bisag lanog ang tingog sa dalugdog. Naasakilat ang pinakasakit. Nakusog nga madulog sa imong panit og bukog mangurog. Mao huna-huna sa makadaghan. Kung unsay imong gipangayo sa matag pagluhod. Imong gigambala ang bathala, gihatagan kag silot, nangandoy kag ulan, gihatagan kag lunok. Apan akong tingog ang magbabalik-balik sa imong pagtulog. Kaysa imong paghagit nako, di na kinahanglang patyon. Kaysa imong desisyon, labaw pa di mo naghikog. Pero no choice, bisulod ka sa akong kalasangan. Apan bisag magbalik ka o gimuang sanina, di nakakitaw kagawasan. Akong naatikan na bisag dakay antipara, buta na gihapon ka sa matuuran, tangag ka sa imong pagtikang, wak ka nakamatikod, nga litag sa kalasangan ang huyong-huyong imong natumban. Maungali, di res ilalong, pero dili ka na nas ilalong bukat,
walay jamatis ilanom. Ang naa, mga kalabira sa mga tao nga nihalok sa ilang kaugalingong kamatayon. Pero literal, kukoy, makina, sakto ang konsepto. Kung itandi sa tao, layo ra kayo diferensya. Kay si Kukoy, musulat, bababara o kanta, klaro kayo, teknikal lang agi sa bawat letra. Apan, dili masukod sa teknikal lang bawat obra. Kaalam kala kung huna-hunang gigamit sa matag letra. Hala sige, ihapak tanan nimong multi nga bara. Ug ako ra nang tumbasa ng usa ka hunghong nga naay tumong. Sal. Announce na ugahan, gikan pa may Gel Blaster tournament after may gabi, so soggy na kayo. Istanbul, sorry. Shit! Ready? Guess who's back? Anong mubalik man, gawa man ko ni Hawa. Yo, brace for impact, nakamulti, tanan na kumbara. Yo, Jevy Zamoras, aka Child of the Universe. Style anikay di mag-rhyme yung stupid verse. That's why I decided to fight this Pachuyan first. Ride me or die, ay goodbye ka pa uli, sir. Shit! Gusto ka battle, wala ni Atik. Pagkabalo nila sa line-up, ang mga tao nagpanik. Pero wala sila na hype, kaya lagi ikaw ako ihagit na hype ang mga tao kay nirap battle na punpong balik. Ako'y crunch na good. Ang crowd ron masamok. Mas tanawon akong round, pound for pound, makalagot. Oh, as of now, pagpuyong na lang diha kay as of now, ako maglagot, Jeff, ako ang main event. Karong gabi una, real talk, wala kayo naabot. Kaya wala na kayo ready, promise. Wala na kayo ready, busy kayo sa work, sa tournament, sa Blaster friends. Wala akong gahagit, bisag ikaw ako ang kontra. Wala naman kayo ready, bisag taas ang expectations nila sa kuha. But as far as you can see, I'm a star and you can't be. Started as an artist ang diskarte kay lahi. Scarred from all the battles and the wars on repeat. Parang soft-hearted but it's hard to be me. And I'm hard to defeat. Makatilaw dyan ka karon. Yo, and I'm hard to defeat. Makatilaw dyan ka, makasulay dyan ka karon. Nagkadugay, nagkamaayo, paglabay sa panahon. Kining lakat-lakay ning panulay mo supirsaya ni padulong. Daog ka ba'y tinanangay kung pamautay lang sa ikaw. Yo. Let the bars begin. Yo, there's no help. Isalbar imong kaugalingon. Pray for help. Taman Ginoo na isang piton. I'll crave your belt. Dili na nimo na gamiton. Brace yourself. Dili tong ibutang sa ngipon. Oh, aligong. Tudloan ikaw sa pag-rhyme inanion. Oh, aligong. Tudloan ikaw sa pag-rhyme inanion. Wala lagi daw siya nga nibilip. Kaya ako, pag-sure diha, ato aning paaminon. Wala pa ka nibilip na ako. Dinay pa ka, ibo pa kong atikon. Ako na mabitaw, paminaw ba'y paghilom. Paghilom. Goodbye sa imong karir. Mabigo karong tuiga. Kada igo imong bukog imapiko murag sanina. Kada sulay bisag magdagan-dagan. Di ka igo mo ang dulita. Kung dili ka kasya sa garahian, maigo ka sa budiga. Yes. Man, bisag kung saan pa na akong sulay. Maigo juga and partida by I won't snipe.
Kung maglubong magkalayo, kung literal di nga nag-crossfire, imong puntod karon abo. Kung literal ikaw may no sight, kusog akong kapaluyo. Because we out here, suspitsados worldwide. Suspitsados world. Town of sins akong gidala. As the time, town of sins akong gidala. By the time I got this monster mode. Oh, ako sali ko sa akong potential. Because everything I touch turns to gold. Flaming spirit, cold-blooded, and still I'm burning soul. 71121 the map. In my chest, I'll burn the code. In my chest, I'll burn the code. Yo, Trigger, pinakabangis nga banda. Yes, Trigger, the best nga banda. And there's no... Trigger, the best nga banda. Ain't no debating. Out of sins na kong kanta, ringtone ni Satan. Ringtone ni Satan. Sindangan ka rin kay kapasaka. And bitch, we ain't playing. Kung kinilitsyon ninyong ihanda, I'm still bringing home the bacon. Check. Akong napamatudan nga di ka laki kasabot. The English ka first round mo sa atong friendship doon na ko inabot. So second round, you step into the game. But you're not ready for this clash. I'm a titan with a pen while you're swinging with trash. I'm a bullet train when I hit, bars blast. You're a slow pace, man. I'll leave you alone behind. Cause your style is outdated like a VHS tape. Me, I'm fresh to death like a razor blade scape. You tried to level with me? Nah. You ain't on my stature. I'm a dragon. It's written on the rapture. So fuck a machine. This is rage against the system. I'm breaking chains that you can't see. While you're a puppet to the game, I'm breaking it free. Like Zack on the mic, I'm bomb tracking this sound. Now you'll be crushing the revolution and I'm not messing around. Fuck a machine. Fist raised. I'm like a Molotov, ready to ignite. You're just flowing in the system while I'm ready to fight. You're just slave into the algorithm, captured into the grind. While me, I'm burning into the matrix to redefine the mind. You only fight for paper. I fight for what's real. My lines are weapon. My bars you can feel. Like bulls raging. Marching forward. You're just a fucking tool, a machine. You have your vision, you have your dreams, but your vision hidden, unseen. While me, I'm building. You have your dreams, but your vision still hidden, unseen. While me, I'm building sheets to make the machine down. You ain't on my level, dog. You're just a fucking clown. O bisang asa nato ni itulak nga tulak, diniragyapon ka kasabay. Bisa mag-freestyle, mas tayo ain't free. So, time. Check round 2. Check round 2. What's so unique about you anyway? As time goes by, I became a professional. Ikaw? Kira. Comparison ain't motivational. I'm universal. Akong type by mystical. I'm half human, half God, half stupid, half mythical. I'll paint the blanks. I'll stretch the canvas. I'll escape the ram, break the chambers. You'll be left behind. You'll be the saddest. You'll cry and cry.
Murag Addis. I'll kick his ass, I'll whip this fag, you'll be screaming while sleeping, I'm spitting facts. Fucking fag. Do you know you're too slow? I'm high speed, I'm fast. I'm high speed, I'm fast. Tactics na ako, bay? I'm high speed, I'm fast. This fight means I'm back, and if you're the children of if you're the child of the universe, then I might be your dad. That means you're dead in the hands of your Father, the Son and the Holy Spirit, aliens and others. Time will restart as I dig out my future. Then I see my future me. I'm still undisputed. The picture's still stupid. And more than just a court decision. Yo, I'm more than just a court decision. My sword is wisdom. Yo, my sword is wisdom. I'm more than just a court decision. My sword is wisdom. I sold my fist because palms are more important. Your palms are more important. Your soul distorted. I can see through your core because I got portal vision. Born a sinner. You eat cereals for breakfast, and then I eat storms for dinner. Multi-machine versus a normal figure. Normal figure. Third round, but still I'm not messing around. Savage Rambo, loaded ang kada round. Supersonic shit, you can feel my sound. Unsaon di mo paglubog na ako, sanctuary na ako ang underground. Pero di ko ganahan ng fist fight. Pero akong bars, mala Brad Pitt sa bar fight. Kung ako ang bar, ready to fist fight. Punches, mala Mike Tyson mo earbite. Maong ayaw na clap-clap, kay mahupas na ng clap-clap when I clap back. Old school shit, malang act-right mo na kung gun clap. Kalit kang na mataktak, twist ang head, murag snapback, ug makadugmug. Pero dili to strap sa snapback, makadugmug. Moto iya ang liog na nakrak. Apan dili na akong pasagdan ang mga karaan nga berso, magpadayon lang ihapon, dala ang gitudlo sa mga OG. Kanunay nga naa sa dugan ng respeto. Mao saludos tanang kuya. Happy anniversary, DRD. No pets allowed in everyone. Deep City represents 7100. Sin City, wala amigo, tanan. Usara. Kung sa kong ikatulong around, ako na lang ihatag sa tanang tao, pakpakin ninyo, Sin City. Yo, pure freestyle. Wala ko yung round 3. Una rin. Check. Una rin, Brad. Ako gihapon ba yung bida? Dili daw siya dili daw ka dubong sa underground, pura magkag sa babida. Pura sa babida. Check. O karon, kini ako kinumo ba yung usapa. Naama kayo Violet kapanyo sa ka Princess Sofia. Take this man down. I'll take this man down. Kung kagnidan ran, daiswani mo sa nina by one take one. Check. Salamat sa pag-imbita. Karong gabi, ako dyan naluya. Kaya dito sa Corazon, Belgican, pamigagera. O, karon. Pahuway na ko niya, dapit. O, paghilom diya, huy. Pasalamat ka, wala ko sa focus. Kinain na hitabo ni Tinoy. Parang hindi mo, Noy. Yo, yun tambay. Kiras Tinoy, man. Yo, check.
Yo, check, napay oras na ba? Salamat, dapat. Ay, salamat. One day preparation na dyan ming duwagan sa tanin ni gabi, ibay. Kumunayon mo or dili. Pero ginayon na mo, bay, hindi ganahan mo yung mapusi. Sorry kayo, busy kayo kanina o Jalbuster sa mga nganto kayo. Wala na dyan kayo energy kayo. Mga salamat. Shout out, Kabuhi Warfare, Suskitsanos Worldwide. Friends. Yo, week lang mga gigan! Kokoy versus Jelby. Once again, pakpakan na lang performance, guys. Yes, salamat kayo. Judges, please, come here. Patang mga ipagdolo ko, judges. Alam mo guys, Nico, Lagaraw, si Angel at Rial, Bobords. Again, shout out We Club, shout out Putakoro, shout out sa High Grounds, thank you so much. Again guys, nagdikat nilang pailangwan ang ilang away. Pero natay judges, pito ka judges. Alright, culture and lifestyle. Putakoro 40th anniversary. Salamat kanina tanan. Ang boto sa mga judges,